بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Alhamdulillah, biya' diin natu' makaya ubusun in Suratun Nisa, pasal in surah 176 ka ayat. Ha bihaun ini yari pa kitaniyu sa 162. 162. In ayat sin Suratun Nisa, 176. Hati niya tiyu-tiyu ra kumin nakabin. Ya. Alhamdulillah. Pasal dumatung na isab in bulan sin Ramadan ini. Insya Allah, schedule natu' sa manga ustad natu' in muhadara ri. Kada room, biya' isab, amu ini biya' kiyaanaran natu', ha ulian sin bang, para sa sambahayang sa Isa, ba'gu kitaniyu magkamat, na awn manga maniyu-tiyu, patumtum ha agama Islam, amu ini manga ustad natu', si Ating, si Katibin, si Manan, si Abdul Aziz, aku, amuna yan in magsubli-subli, insya Allah subhanahu wa ta'ala. Sambil manga mag-imam, na yaun da si Ustad Katibin, i-arrange niya, sambil magbang. Insya Allah subhanahu wa ta'ala. Pasal in manga magbabang natu' ini, na medyo palanding na. Haji Abdul Karim, di' na kitaniyu makaligtas sa palanding kitaniyu, kailangan awn i-training natu' masumubli katu' magbang. Ya. Kamasipit tuud amu ini lumanding na kitaniyu na kasipitan in masjid sa piyapi sa magbabang. In gana-gana in magbang duun biya' tingug sin karabaw na wayruun magjamaa. Ya, i-training natu', insya Allah subhanahu wa ta'ala. In mag-imam iban magbang, kailangan i-training natu', tabiya' ra kuman, ayaw niyu amu ini biya' tabuka, ha, mangi kamu na manga babang diyan biya' Abdul Karim, manga karaan magbang di, pabangun natu' in manga kaanakan natu', manga kasubulan, supaya ma-training sila. Maskin malawan na kitaniyu, di' na kitaniyu makakaya tumindug, mari pa masjid, na safety in masjid kaun magbabang. Ya, iban mag-imam. Na di' kitaniyu mabuga'. Insya Allah subhanahu wa ta'ala, kaingkatan kitaniyu ini, na di' na pakatapuk in palanding kitaniyu. Yaun na in maputi na in buhuk niya, maputi na in pungut niya, yaun na in taga high blood, taga diabetic, rayuma, yan kubus yan katan sa sign sin hapit na kumatay. Allahu Akbar. Bukun biya' manga tagna' yadtu mabuga' sa kamatay. Di' pwede. Subay mag-prepare kitaniyu, taymaun natu' in matay kitaniyu katan. Kaya, pasal amuna yan in adat sin dunya. Wayruun mabin, كل من عليها فان. Katan laung sin Allah, makhluk ku sa dunya matay. Ikaw pa maskin manga malaikat matay. Ikaw pa in makabin. Allahu Akbar. Malaingkan, na in kada isa katu'taniyu mag-prepare. Mag-prepare kitaniyu sa manga ibadat. Amu ini, marayaw ibadat kimugdan, iban marayaw pangaddatan. Yan in i-prepare sin kada isa katu'taniyu. Pasal di' makaun sin akal ta, in manusiya' taga akal, kaingatan niya in susungun niya 100% na dumagpak mawn, ubus di' mag-ready. Makaun sin akal niya, aw, taga akal yaun, wayruun akal niya. In manusiya', kaingatan niya in isuksuk mawn sa pakuburan yaun, ubus di' siya mag-prepare sa amu ini, unu in makatabang kaniya duun sa pakuburan yaun. Ya, biya' da isab lecture ku kaniyu, in apabila in tau kamatay, na tū in magad kaniya. Ha? Alta' niya, pamilya niya, iban amal niya. Na in malaingkan in first mag-back out, unu pa in first mag-back out yadtu, alta' niya. Yaun pa kimukulang in miyatay, na in kada isa sa manga anak niya magbahin-bahin na. Kāku' in bāy, kāku' in kotse niya. Way pa, way pa, yaun pa, yaun pa nakakubur. Allahu Akbar. Laung sin anak ini magulang, kaya kamu maglaku-laku, kāku' in bāy ini. Biyahin na sin amu ini manga anak niya in alta'. Yaun pa siya miyamatay. In meaning niya in first mag-back out kaymu, alta' mu yan, akalasahan mu tuud. Allahu Akbar. Yaun pa kaw ha bāy, sisipa da kaw sin alta' mu. Allahu Akbar. Na, in nakabin da kuman magad kaymu sa pakuburan, pamilya mu, iban amal mu. Oh, magtangis na in asawa mu, iban manga lasya mu, iban manga anak mu. Malaingkan kutup hadja sa amu ini, lawang sin pakuburan. Pagdatung sin asawa mu, iban pamilya mu sa lawang sin pakuburan, aturun kanila hadja. Tumabang pa sila magtabun kaymu. Laung niya, "Bahala ka sa buhay mu." Way na. Way na. Wayruun hambuuk duun na. May kalasahan tuud sin asawa niya, in bana niya yaun. Oh, si Rang, in pagtawag si Hani. Tubtub hadja laung, duun pa pakuburan di' na mabaya' matud. Awn kabaya', awn asubu aku na, in asawa mabaya' tabunan, mabaya' tabunan sa, makadja bana niya, wayruun. Back out, laung niya. Bahala ka sa buhay mu. Malaingkan in magad kaymu ha lawm sin pakuburan mu, laung niya, walang iwanan, hinang mu. In hinang mu yan, apabila marayaw, laung niya, walang iwanan. Sasama ko sa'yo. Umi ka mangina isab, laung niya, walang iwanan, sasama ko sa'yo. Allahu Akbar. Sibu' ra in kimugdan in amal mu, iban wala' kimugdan, laung sin amal mu, walang iwanan. Panakaw, bid'a, wala' kimugdan, mangi' in pangatayan, na laung niya, sasama ko sa'yo, walang iwanan. Pagdatung pa pakuburan ka, dumatung na in Munkar wa Nakir, mangasubu kaymu, na laung sin amal mu ini mangi' kulatahan niyu, kadupang. Allahu Akbar. Pero apabila kimugdan in amal mu, tumindug muna in sambahayang mu. Hinay-hinay lang aka, aku'y magkuwintu niyu. Unu na parasahan yaun ka ha lawm sin pakuburan, awn tumabang kaymu. Man rabbuka? Na laung sin amal mu, hinay-hinay lang sa pagkustiyon. Allahu Akbar. Ayaw na pakusuka. Ampa kaniya akasakali, sambung mu, Rabbi Allah. Na di' ka kondisyon sa maghindu' kaymu, ateis. O magkakasakas kaymu. Allahu Akbar. Di' ba parasahan? Ayaw na hatay sa pakuburan, di hadja sa dunya, mikaun makasakas kaymu, di' makita'. Answer sin yan, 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 yan. Allahu Akbar. Masahawa tu, masahaya tu di' bayhu mu. Allahu Akbar. Pasal sin condition. Biya' dayn na umi ka in amal mu in tumindug. Ma dinuka? Ayaw ka masusa. Yari isambung mu. Unu, unu, masusa pa kaw. Allahu Akbar. Kaya, yan na, hangkan na, subay parayaw natu' in amal mu, pasal amu na yan in mamung, walang iwanan. Di' ta kaw ibin, maskin hawnu kaw. Allahu Akbar. Ha? Yan in parkala' sin manga tuwan. Bali, yari kitaniyu ha bulan sin hapit na in bulan sin Ramadan. Nakaleksul ku kaniyu in karayawan sin bulan sin Ramadan. Lamud sa karayawan niya in katan dum. Amu ini first yan na dum. Pagdatung sin Ramadan first night, di' natu' makayabilangun in amu ini kawaun sin Allah, in papilis niya pa naraka, i-transfer sa surga'. Di' makayabilangun. Dum-dum sin Ramadan, laung sin Allah, hakutan niyu in papilis nila yaun dayn sa naraka, igan niyu. I-transfer sa surga'. Hangkan yadtu kada isa katu'taniyu magduwaa. Ya Allah, ilamud mu aku sa maka-transfer in papilis ku yan dayn sa naraka harap pa surga'. In tawag sin Nabi Muhammad, utaqa'u minan nar. Utaqa'. Dum-dum. Allahu Akbar. First night, laung sin Allah, manga malaikat, kawaa niyu. Iruwa natu' hangkan yadtu, magtangis in pangatayan natu', magduwaa, "Ya Allah, ilamud mu aku sa amu ini nalappas na sa naraka." Allahu Akbar. Ha? Hangkan yadtu nangasubu si Aisha, "Ya Rasul, unu in pinakamarayaw a duwaa ha bulan sin Ramadan?" Laung sin Rasul, wayruun dugaing, "اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني." Ya Allah, maskin unu in kalagku sin dusa ku, kataud sin dusa ku, ya Allah, please, ampuna. Erase, kasupaya aku makasuruga. Allahu Akbar. Yan in meaning sin اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. Ya, i-training natu' magduwaa yan, ha. Kana-kana di' na isab kumugdan, laung mu, puwa, puwa, puwa. Na, na, nakapuwa kaw yan. Allahu Akbar. Kaya, bali, unu na isab in condition sin kiyawajiban magpuasa. Bukun katan-katan tau kiyawajiban magpuasa. Di'. Awn manga kondisyon, biya' ini in agama natu', awn balaud niya. Unu in sarat sin manusiya' kiyawajiban magpuasa. Upat in nahambuuk sin manga ulama. Lima iban ikaunum, in higanap sin manga ulama. Unu in upat yaun, nahambuuk sila kawagiban magpuasa. One, umika in tau ha dum niya Muslim. Muslim. Wala' kiyawagiban in kapir. Okay, bra. Kaingatan niyu in muna-muna sign sin Muslim, maglima waktu. Hangkan yadtu, maski unu in pagpuasa sin di' magsambahayang, not counted. Mayta' yadtu, wala' kiyawagiban. Wala' kiyawagiban. Allahu Akbar. Pagdatung sin Ramadan, oh, yaun na nagpuasa, matatas, masandal. Allah, malaingkan di' maglima waktu. Puasa mu yan, wala' tiyayma' sin Allah pasal wala' kaw nakasud ha linya sin kiyawagiban magpuasa. Wala'. Allahu Akbar. Wala'. Na mataud biya' na manga nag-claim Muslim, laung niya Muslim, aku laung niya, biya' laung niya, na magpuasa kita. Malaingkan, in utuk niya puasa lang, wala' sa utuk niya in lima. Mataud in dalil natu' tuwan, أول ما يحاسب به العبد يوم القيامة صلاته. In first time ipatutul sin Allah sa adlaw kiyamat sambahayang, bukun puasa. Bukun puasa. Apabila in sambahayang ka nakapas, pas na in puasa mu. Bukun daw ikaw way sambahayang, wayruun tutalun ka way sambahayang, perfect in puasa mu, laung sin Allah, ibugit in puasa niya. Allahu Akbar. Hangkan manga tuwan, apakadungug sa muhadara ini, ba'gu dumatung in Ramadan, na i-training niyu in sarili niyu sa magsambahayang. Pasal hambuuk ha sarat sin magpuasa kiyawagiban, maglima waktu. Kaya, yan in tiyawag al-Islam. Okay. Number two, ha kiyawagiban magpuasa, nabalig na. Balig na, biya' katu'taniyu, in anak mu, kaingatan mu na nabalig, dimatung na 15, atawa na nag-inup na, atawa na pinda in tingug niya, yan in nabalig na, kiyawagiban na siya magpuasa. Malaingkan, umika wala' pa siya nabalig, na sunnat sa maas niya in i-training niya magpuasa. Kaw na tu, ha? Sunnat sa maas niya, umika makakaya na i-training. Kaya, para makaganap sa pahala sin maas. Okay, okay, ha? Malaingkan in kiyawagiban tuud, balig na. Usug, 15, napinda na in tingug niya, atawa na nag-inup na. In babai, apabila diyatungan na sin bisita. Okay, okay, ha? Hati niya na-mens na siya. Kiyawagiban na kaw magpuasa. Three, kiyawagiban magpuasa, laib in akal niya. Pero apabila magkalaway akal, 99, hati niya biya' tagilid-tagilid in akal niya, na wala' kaw kiyawagiban magpuasa. In kiyawagiban magpuasa, laib na laib in akal niya. Muslim, balig, laib in akal niya. Okay, umika Muslim, balig, 50-50 akal niya. Wala' kaw kiyawagiban magpuasa. Allahu Akbar. Yan in parkala' niya, naturan niyu. Okay. Malaingkan in abnormal yaun ka magpuasa, ano, okay ra isab. Allahu Akbar. Okay ra isab in pahala niya duun sa amu ini pamilya niya. Malaingkan wala' kiyawagiban. Kaya, magbida na isab in narupang sin shabu. Yadtu punish, siksa' sin Allah maka. Malaingkan in abnormal yan tau amu ini naraan niya sa kiyapanganak kaniya, nalaway sayu niya, atawa awn manga nahitabu kaniya, nakarugtul, nalaway sayu, yan in, di na siksaun sin Allah. Malaingkan nalaway sayu mu sa pasal sin shabu, nagpapangkat in punishment sin Allah Subhanahu wa Ta'ala kaymu. Kaya, ika number four. Amu na ini solid in manga ulama sa amu ini sarat niya. Surut sin kiyawagiban kaw magpuasa. Number one, Muslim. Number two, balig. Number three, baraakal. Number four, kaya mu. Kaya mu magpuasa. Kaw na isab yan Muslim, baraakal, balig, malaingkan awn sakit niya di' makakaya magpuasa. Laung sin doktor, di' pwede kaw magpuasa. Kakumanap in sakit mu, atawa lumugay in sakit mu di' kaulian, apabila malaway in pag-maintain mu yan. Yan mu yadtu in kaya. Na di' niya kaya, wala' kaw kiyawagiban magpuasa. Tumtuman niyu, kita' tulad sin agama Islam. Nagyanapan na isab, giyanapan hi Shafi'i, Maliki. Si Maliki. Higanap ku laung ni Maliki, sa sarat sin kiyawagiban magpuasa. Amu ini tau hula'. Tau? Bukun siya nagpapanaw. Tau hula'. Allahu Akbar. Umikan nagpapanaw laung ni Maliki, wala' kiyawajiban. Wala' kiyawajiban. Malaingkan, in manga majority sin manga ulama, apabila masannyang da isab, biya' pagpanaw biya' unu manga plane, aircon, in sakatan, labi marayaw laung niya magpuasa. Okay, okay. Laung ni Malik, di'. Basta duun siya sa panawan, di' pwede magpuasa. Allahu Akbar. Kita' niyu na isab, ha. Na in kahupuan niya, na in pagpanaw natu', tatabun natu'. Apabila medyo makadihil katu'taniyu problema, uhaw, pasal yaul kitaniyu, na aku magpuasa, wala' aku kiyawajiban. Okay, umikan mas masannyang pa kaw ha bay. Kotse, aircon, plane. Mas marayaw pa magpuasa kaw. Kaya, hati parkala' niya. Na laung sin Hanafi, ganapan ku ikaunum. Na unu in ganap mu yan Hanafi? Laung niya kailangan awn knowledge niya sa pagpuasa. Taga knowledge. Kaingatan niya in manga makabatal, kaingatan niya in amu ini manga piyanglangan, kaingatan niya in amu ini unu in manga parkala', manga sunnat sa puasa. Ya laung ni Hanafi in idugang ku. Kaya, medyo makarihil da isab pikilan na may ulama buka. So, pamaintaw ka magpuasa, pataka lang, way pangirab niya. Allahu Akbar. Kaya, yan, ini ganap hi Hanafi na isab kailangan awn knowledge niya sa pagpuasa. Kaya, na insya Allah subhanahu wa ta'ala, ha lawm sin Ramadan ini, mag-lecture kitaniyu sa Qur'an, ganapan natu' sa manga 10 minute, 20 minute, amu ini manga parkala' sin, manga hukuman sin pagpuasa. Insya Allah subhanahu wa ta'ala. Yan na, in nakawa' natu'. Bali, awn hadis ini ba'gu kitaniyu magtafsir, awn hadis ini ha adlaw kiyamat. Manga subu in Allah. Hawnu na laung niya manga silingan ku? Mismu Allah in namayta'. أين جواري. Hawnu na in manga silingan ku, kapitbahay ku? Laung sin manga malaikat, "Ya Allah, hisiyu in manga kapitbahay mu? Masipit kaw ipagsilingan. Hisiyu yan, manga kapitbahay mu na invite mu?" Laung sin manga malaikat, "La ilaha, la ilaha illallah. Hisiyu in makakaya kaymu magkapitbahay?" Laung sin Allah, in manga silingan ku, manga kapitbahay ku, amu yan in manga manusiya', ha kada waktu makita' mu sa masjid. Allahu Akbar. Yan in manga kapitbahay ku laung sin Allah. Amu ini manga manusiya', kada waktu makita' mu sa masjid. Ummarul masajid. Sila in nagdirihil ari-ari atawa parkala' ha masjid. Simanyang in masjid, ha, limanu' in masjid, timaud in masjid, pasal kanila. In tawag duun, ummarul masajid. Naglilimpyu sa masjid, nagjajamaa, nag-ig sa manga malumuy sa masjid, in tawag duun, ummarul masajid. Hati niya, nagdirihil kalimpiyuan, kagandahan, ha lawm sin masjid. Yan in adlaw kiyamat lawagun sin Allah. Hawnu na in manga kapitbahay ku? Hawnu na in manga kapitbahay ku? Allahu Akbar. Dakula' parkala' manga tuwan. In dihilan kitaniyu sin Allah, sa kitaniyu in kapitbahay sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hangkan laung sin Rasulullah, tiyap-tiyap manusiya' sumud ha masjid, bisita niya in Allah. Bisita niya in. Na laung sin Nabi Muhammad, hak sa binisita, in hulmatun niya in namisita kaniya. Hawnu na kaparasahan yaun? Tiyap-tiyap kaw nag-ayil ka sumud ka sa masjid, laung sin Nabi Muhammad, hambuuk kaw ha bisita sin Allah. In bisita mu yan, wajib kaniya in hulmatun kaniya. Unu in hulmat niya kaymu, katan pangayuun mu, approve. Allahu Akbar. Hangkan manga tuwan, labi-labi ra sa ut sin bang iban kamat. Laung sin Allah, request kamu, request, request. Malaingkan, in kamatauran katu'taniyu di' pa kapagduwaa. Kaw niya tu pa kapag-meeting. Untung niyu, bang, sambil pa kamat, 10 minute, pat 15 minute in area, hati niya ut niya. Puspusan in pagduwaa mu duun sa Tausug, Siyamal, ayaw na kaw mag-Arab. Allahu Akbar. Pag-Siyamal na kaw. Katan kabayaan mu. Pasal laung sin Nabi Muhammad, yan, untara sin bang iban kamat, in Allahu Subhanahu wa Ta'ala, open na open in duwaa niyu. Duwaa kaw. Pasal laung sin Allah, bisita ta kaw. Request kaw. Yan in hulmat sin Allah sa bisita niya. Di' katu'niyu, ihulmat na sa bisita na. Painumun siya tea, iban kapi, iban dihilan, manga apa, manga unu run. In Allah request kaw. Kuben. Allahu Akbar. Hangkan na manga manusiya' ari mabaya' mamisita pa Allah. Critical life niya dunya. Unu, di' mabaya' mamisita pa Allah, di' magsambahayang ha masjid. Maski nagsambahayang pa kaw sa bay mu, mika masuk pa bay. Tumtuman itu da critical tuud in manga manusiya', masuk. Mayta' yadtu, ah? Unu na isab in dalil natu'? Maas-maas buta'. Miyadtu pa Nabi Muhammad, sung mamaid, "Ya Rasulullah, pwede laung niya duun aku magsambahayang sa bay?" Buta'. Pasal laung niya, awn panahun laung niya, wayruun mag-guide kāku', hati niya wayruun mag-ambit kāku'. Wayruun. Laung sin Nabi Muhammad, "Karungugan mu in bang." Laung niya, "Matampal. Matampal tuud in bang." Na laung sin Nabi Muhammad, "Di' aku makakaya kaymu magdihil. Sa' amu ini pin aku magsambahayang sa bay mu." Pari kaw. Hangkan na, sambil biya' awn duun sa manga hulas sin manga Muslim yan, maas-maas buta', nagbutang sa lubid, dayn sa bay niya, palaung sin masjid. Nagbutang. Pasal wayruun magkuan kaniya, mag-ambit kaniya. In hinang niya, apabila hapit na waktu, na duun siya kumumput sa lawang yaun. Amu ini lubid yaun harap pa masjid. Allahu Akbar. Na biya' dayn na in balug-balugan in mata, balug-balugan in baran, di' makakari sa masjid. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Kaya, yan in kailangan tuud. Na, Bismillahirrahmanirrahim. Nakawa' natu' in manga sarat sin pagpuasa. Yari kitaniyu sa ayat ini, alhamdulillah. Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, nakawa' natu' limabay simana. In mayta' kiyamulkaan sin Allah in manga Yahudi. Kaya, naka-explain ku kaniyu. Number one, di' magtuman sa pasad. Ika number two, unu in number two yadtu? Kimakaun sa riba. Ika number three, kimakaun sa manga alta' haram. Unu in manga haram yadtu, manga lagay, manga kurakot, amu yadtu kasuban sin Yahudi, hangkan na kiyamulkaan kaw laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Okay. Malaingkan laung sin Allah, in way lamud niya kiyamulkaan ku duun. لكن الراسخون في العلم. Kita' niyu na isab, ah. لكن الراسخون في العلم منهم. Malaingkan laung sin Allah in manga tau rasikh. In meaning sin rasikh, awn pangirab niya ha agama. Rasikh. Hati niya biya' pagtanum, nakatanum sa pangatayan nila. Di' malawa', ipanghati nila sa agama, laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Way lamud nila sa kiyamulkaan ku, laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita' niyu na isab in kalaggu' sin knowledge. Okay? Nagkagad sila sa Injil, nagkagad sila sa Taurat, nagkagad sila sa kay Muhammad. Yan laung sin Allah, taga knowledge. Way lamud niya sa kiyamulkaan. Payta' yadtu, di' sila maghinang sa manga pagkaun haram, manga pagriba. Pasal awn knowledge. Kaya, kita' niyu isab in kalaggu' sin knowledge, ha? Malaingkan na isab, in knowledge ini, in tau nakakawa' sa knowledge, critical. Tumtumun. Bukun katan-katan nakakawa' sa knowledge, kabayaan sin Allah. Tumtumun itu. In meaning niya, bukun katan-katan nag-claim sa ulama, kimugdan. Amu na ini manga critical kaytabu katu'niyu. Umika ha lawm sin dunya, milyun na manga ulama, ikatu awn kimugdan na 500. Tunga'. Kung mikaturun natu' hadis, 73 ya ulama, hambuuk lang in kimugdan. In 72, naraka'. Hangkan na laung sin Rasul sallam, nagbalis. Hambuuk balis niya laung sin Rasul, amu in agama ku, straight. Nagbalis pa left, right, mataud. Manga daan. Laung sin Rasul, katan ini balis ku sa, amu ini left iban right sin ini balik ku hambuuk, in katan niya mag-claim siya Muslim. Awn ulama niya saytan. Bukun aku in namayta', Rasulullah. Allahu Akbar. Duun na ita nakawa' i-critical in amu ini, nag-claim siya nakahati sa agama Islam. Bukun katan-katan nakahati nag-claim siya alim. Agarun mu na, di' atura mu na. Atura. In rasikh, in nakaingat sa agama Islam eksakto. Di' makalaung, di' makadihil katu'taniyu pitna. One in sign niya, one. Number one na sign niya, in liyalawag niya katu'taniyu mahinang siya suntuan. Mahinang siya? Suntuan. Unu in meaning sin suntuan? Apabila in masjid, yaun in bay sin alim yaun. Alim, yaun siya dayn ha masjid. Ubus, siya na in muna-muna di' makita sa masjid. Lamun diya tu sa critically ilmu' niya. Critical. Allahu Akbar. Ini lamun diya tu sa ulama usu'. Ulama amangi'. Ulama amang durupang. Tumtuma niyu tuud ha. Maskin di' magpakpay pungut niya pa lupa'. Umika wayruun ujur niya. Way ujur. Ubus yaun in masjid sa kid niya. Di' makita muna. Allahu Akbar. Mayhaun na si alim, mayta' ini wala'. Di' matung nalit. Ulama usu'. Pasal in kailangan sa sambahayang pinakamarayaw arakan sin Allah ibadat sambahayang. Apabila bunnal nakaingat kaw sa ilmu', ikaw in muna makita', timindug sa masjid. Ikaw in muna. Pasal ikaw in naglapal sa أول ما يحاسب به العبد يوم القيامة الصلاة. In first time matutalun sin Allah ha adlaw kiyamat sambahayang. Hoy! Mayta' ikaw in na-late, ikaw wala' kaw sa sambahayang subuh. Ulama usu'. Bukun katan manga ulama apruban niyu, di', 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 di'. May graduate sa biya' di' hula', aturan niya hinang niya. Aturan nila ku tabiat niya. Allahu Akbar. Di' kitaniyu mapa-scam. Mayan laung niya ba'gu graduate, biya' ini, duwa hula' biya' ini, valedictorian. Aturan niya hinang niya. Mika siya na in muna-muna di' magjamaa, ini bang masuk na sa masjid. Laung mu ulama usu'. Wayruun puus in ilmu' niyan, wayruun puus niya. Pasal kailangan, mayta' in dalil mu, Ustaz? Hadith Qur'an. لقد كان لكم في رسول الله أسوة. In Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam ini para kaniyu supaya suntuan. Hisiyu in nakawaris sa manga nabi? Nakahati, awn ilmu' niya sa agama Islam. In Nabi Muhammad, alas 3 pa yaun ha lawm masjid. Mauna. Mamika in ulama sa kid masjid. Wala', wayruun ujur. Kamu manga jamaa, tutal niyu in ulama yaun, ulama usu'. Maskin hawnu pa nakagraduate. Awn na siya university sa langit, ulama usu'. Apabila siya na in manguna, sa amu ini makita', sa paghinang, amu ini lisuan, atawa di' mahinang suntuan sa parkala' sin agama sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaya, number two, kailangan in ilmu', aturun natu', unu ba in ilmu' yan, dayn sa Nabi Muhammad atawa dayn sa saytan. Apabila in ulama ka in kabayaan niya maghambuuk. Maghambuuk ka, di' mabaya' sa mapulak ka na. Allahu Akbar. Manga maniyut tiyu hadja parkala', way di' da isab, hati niya bukun da isab haram. Laung niya okay lang, ha ngalan sin paghambuuk. Ngalan sin paghambuuk, pag-isa. Allahu Akbar. Sample na hadja. Sample niya. Yari kitaniyu ha Davao. Awn mufti natu'. Maya umatug kita laung sa 21. Ubus awn ulama tumindug, pwede da isab in 21 iban 22. Nagkarihil kaw pitna. Way kaw miyagad sa amu ini mufti. Kay in declaration sin mufti, 21. Ubus ini kaw kaingatan mu in declaration, simulan kaw. Na medyo critical ilmu' mu yan. Ikaw da isab in namayta', sa' pwede da isab in 21 iban 22. Namayta' yadtu, di' pa kaw magad duun sa amu ini piyaghambuukan yaun 21, para way hiluhala'. Unu in pangatud niya yadtu? Unu in knowledge niya? Unu in pangatud niyu biya' yadtu? Allahu Akbar. Di' ba in kabayaan niya mapulak kanat? Allahu Akbar. Hangkan na nag-appoint kitaniyu sa mufti, kasubay, amu yadtu in sunurun natu' in protocol. Na kaya sumulang kaw na marayaw pa ikaw niya appoint a mufti. Yadtu na hadja kasimpul sin parkala'. Kaya, in meaning niya, apabila in ulama natu', kamakita natu' in di' mabaya' maghambuuk, na medyo aturan niyu ha marayaw ilmu' niya. Oh, dumiskas pa. Pwede da isab laung niya 22, pwede 21. Hoy! Na mayta' di' pa kaw magad, mika pwede da isab 21. Supaya hadja di' mapulak kanat in tau. Na maglibay, magdiskus, magdiskus. Na laung sin Abdullah bin Mas'ud, dungugan niyu. Laung sin Abdullah bin Mas'ud, ha? Dungugan niyu, ha? Laung sin Abdullah bin Mas'ud, ha? ما أوتي قوم الجدل. Apabila laung niya dumagpak na sa manga ulama in magdiskas. Di' maghambuuk, diskas, diskas. Di' maghambuuk. Kaya nga, pwede da isab biya' paghambuukan. Ubus magdiskas pa. Na laung sin Rasul, ready kamu. Kamasuk, masuk na kamu malaung. Ha? ما أوتي قوم الجدل إلا ضلوا. Apabila laung niya in manga ulama ka magdiskas na. Allahu Akbar. Biya' ini, biya' ini. Di' ba nga nag-declare na? Na laung sin Rasul, ready kamu ka masuk na kamu malaung. Unu yadtu? Masuk na malaung in nagdiskas yaun. Yan si Abdullah bin Mas'ud. Kaya, ikaruwa niya. Laung ni Ali bin Abi Talib. Si Ali bin Abi Talib, ikaupat na khalifa sin Nabi Muhammad. Ugangan pa sin Nabi Muhammad. Dungugan in bichara ni Ali. قوام الدنيا والدين أربعة رجال. In poste sin agama, in poste sin dunya iban agama, upat kausug. Apabila in upat kausug yan kamalarak, nalarak in agama iban dunya. Si Ali, namayta'. One. Number one laung ni Ali, a poste sin agama iban dunya, عالم مستعمل علمه. Nakaingat sa agama Islam, a siyunud niya in agama Islam. Ini panghindun niya in agama Islam. Okay. Siyunud niya in agama Islam, ini piyanghindun niya in agama Islam sa mabuntul. Bukun pangsarili, bukun asabiya, bukun amu ini pag-ampu'. Buntul. Allahu Akbar. Ya, yadtu hag sin dunya iban agama. Alim, a di' lisuan maghindu' sa kabuntulan. Alim, a liyalawag niya, amu ini pagkasi-lasa, paghambuuk. Okay, ha? Two, hag sin dunya iban agama. جاهل, laung ni Ali. Ha? جاهل جاهل لا يستنكف أن يتعلم. Manga tau a kulang in pangirap sa agama Islam, a di' siya lisuan magdungug. Timindug hag sin agama Islam. Ulama a manghindu' sa karayawan, in manga kulang in pangirap sa agama Islam, di' sila lisuan magdungug. Timindug in agama, timindug. Timindug in agama iban dunya, di' mayun dunya. Three, laung sin Rasul, غني لا يبخل بماله. Mayaman, a di' siya magkuriput. Saka, timang di' manabang. Mayaman, a di' siya magkuriput. Four, miskinan, a di' niya kaya iragang in agama niya. Sa critical, ha. Miskinan, di' niya kaya ipagganti in agama niya. Yan, timindug in agama, iban timindug in dunya upat yan. Unu yadtu? Alim, marayaw in ilmu'. Nanghindu'. Allahu Akbar. Number two, kulang ipanghirap sa agama Islam, di' lisuan, mangasubu iban magdungug biya' ini magigsidu. Four, mayaman, bukun kuriput, manabang, magpakaun, siyu in awn problema niya, ya. Four, miskinan, di' niya kaya iragang in agama niya. Mayta' yadtu nakabayta' ni alim. Apabila in alim kalisuan na maghindu', lisuan na mag-ibadat, siya na in late sa katan parkala'. Allahu Akbar. Siya na in suntuan sa mangi', magkhutba marayaw in agama Islam. Aturay katan anak niya, kawayruun nakahati sa agama Islam. In hinangun sin subilihan yaun, lisuan na mag-iskul. Kita' pa laung niya mag-iskul, maskin si alim yaun, anak niya wala'. Kita' pa laung niya magsambahayang sa jamaah, maskin alim yaun, late. Biya' ini mayta' Apabila biya' yadtu na in parkala', larak na in pag-agama. Larak na in dunya iban larak na in pag-agama. Hisiyu in nanglarak? Si alim. Pasal wala' na hinang suntuan. Wala' na hinang suntuan. Allahu Akbar. Kaya, na, si mayaman kuriput, di' magzakat. Nakakawa' sa milyon-milyon, nagtatagad in manga miskinan dayn zakat. Wala'. In maytabu sa manga miskinan, iragang nila in agama nila. Hati niya magkangi'-ngi' in miskinan, sabab sin dayahan. Pasal di' na magdihil zakat, way na manga sadaka, na laung sin miskinan. Tabukun natu' na in manga haram ini, kag dayn sa matay kita. Nagkangi'-ngi' in miskinan pasal sin mayaman. Hak laung ni Ali sin agama iban dunya. Balikan ku ha, Ali mamarayaw. Subilihan, di' lisuan manuntut sa ilmu'. Four, mayaman, amu ini mamura. Three, miskinan, di' niya ipagpalit in agama niya. Di'. Mas marayaw pa laung niya duun na aku matay. Mayta' yadtu? Di' niya kailangan in dunya kaun supul sin mayaman kadiya. Pangdihilan sin mayaman. Di' makapanakaw, di' makadagat sa shabu, di' makapagputing. Pasal laung niya, di' sa laung niya pagkaun kadiya sin mayaman. Ugaid apabila wala' na magkuriput na in mayaman, makapikil na in miskinan, sa makabini in agama niya, pasal di' paglawakan sa rizki. Kita' niyu, ha? In meaning niya, apabila in ulama sa hula', ka marayaw in amu ini pagpaguwa niya sa ilmu', siya in mahinang suntuan, siya in uwan. In katantan tau hula' yaun, di' lisuan manuntut sa ilmu', di'. Pasal laung niya marayaw hula', no, no. Ugaid mikasiya na. In uwan sin lisuan, pagsambahayang wala'. Laung sin manga subilihan, unu na makarupa sin manga ulama ini. Magpagsambahayang sa subu, maglingi ka wayruun, mag-imam ka wayruun. Allahu Akbar. Di' hadja magbichara in manga jamaah, laung niya dupang ha ulama ini. Mayta' ini, siya in nakahati, siya in amu ini wala'. O manga biya' na, mayta' buha. Pamamasgit, unu ulama. Na, pagkhutba, wala'. Madtu sa masgit. Nakarungug na sa, "Assalamu alaykum," paggimuwa', dupang kaw ulama. Allahu Akbar. Ikaw in suntuan. Allahu Akbar. Ya, yan na, tumtuma niyu, ha. In meaning niya manga tuwan, in nakawa' natu' sa, ولكن الراسخون في العلم, laung sin Allah. Malaingkan laung sin Allah in amu ini manga tau, awn ilmu' niya, nakasud sa pangatayan niya. Biyugbugan niya laung sin Allah, way apil niya sa kiyamulkaan ku. Pasal nakawa' natu' sa unahan sin ayat, in manga Yahudi, magkaun sa haram, amu ini magputing, di' tumuman sa janji', iban amu ini tumabuk sa manga alta' haram, in yadtu laung sin Allah, in manga Yahudi kiyamulkaan ku. Malaingkan in way lamud niya laung sin Allah, dayn sa manga Yahudi, kiyamulkaan ku, amu ini awn manga knowledge niya. Himati sa agama sin Nabi Muhammad, siyu yan. Hambuuk ha pari sin Yahudi, pagdatung sin Nabi Muhammad sa Madina, simuk pa Nabi Muhammad himati. Siyu yan, si Abdullah bin Salam. Pari sin Yahudi ha Madina. Pagdatung sin Nabi Muhammad, nangasubu sa Nabi Muhammad, "Unu in agama mu yan, biya' ini, biya' ini?" Nagsahadat si Mud. Si Abdullah bin Salam. Ya, way lamud niya laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, na bali, amu ini, kitaniyu na isab di katu'taniyu, aturun natu' in manga ulama natu'. Kaya, bukun katan ta mayan graduate sa biya' ini hula', masi maulana. Unu in bichara niya katu'taniyu, baw na kitaniyu, di', di', di'. Di', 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 di'. Aturun natu' in laku tabiat ni manga kataw-taymangguan ku ha agama Islam. Ha? Aturun natu' manga kataw-taymangguan. Bukun katan-katan. Ya. Aturun natu' in amu ini unu pasal in amu ini ilmu' abunnal gumuwa' sa pagkatau sin tau. Apabila in ilmu' sin manusiya' kamalaggu', gumuwa' sa pagkatau niya, sumung in pagpakumbaba niya. Okay, ru mika sumung in katakabbur niya. Ikaw laung niya, awn da isab ilmu' mu, nag-school kaw, aku nag-school da isab aku. Takabbur. Takabbur yadtu manga kataw-taymangguan ku ha agama Islam. In taga ilmu' babuntul, simung in knowledge niya, simung in pagpakumbaba niya. Yan in sign na tumtuman niyu, ha. Hati niya, kaingatan natu' in manga ulama, awn panghati sa agama Islam mabuntul, pasal makita' natu' magpakumbaba. Bukun magabbu. Aku ini laung niya, nakapag-iskul aku laung niya, sabi ini, awn Arabic ku laung niya, iban awn laung niya English ku, what's your name? Ata sura sa Arab. Ya buhat. Allahu Akbar. Ibugit niyu ulama, yaun kaw wayruun post niya, di' makarihil karayawan. Makarihil kalaungan katu'tan, makarihil pitna. Katu'tan in manga kataw-taymangguan ku ha agama Islam. Tumtuma niyu, ha. Yan in parkala' sin pagkaulama di katu'taniyu. Kaya, in number 3, a sign sin ulama usu', ulama amangi'. Marayaw in bichara niya, magda'wa kari kamu sa surga', kari kamu sa surga'. Malaingkan i-check natu' in amal niya. Ayaw kamu mari, laung sin amal niya, ayaw kamu mari. Anu ya? Mataud-taud na biya' na manga ulama. Oh, malanab magbichara. Kari kamu, kari kamu, kasumud kitaniyu surga'. Malaingkan i-check mu in activities niya, amal niya. Kabiya' na mung, ayaw kamu mari. Ayaw kamu mari, kadtu kamu sa naraka'. Mataud biya' na manga ulama. Mataud, Allahu Akbar. Mabanus. Marayaw in bichara. Mag-agama kitaniyu mabuntul. Aku, turay laku tabiat niya. Aturan niyu. Allahu Akbar. Mataud in kaingatan natu', Allahu Akbar. Marayaw tuud amu ini mamung. Sa' biya' ini, biya' ini amu ini pag-agama Islam. Mabuntul. Na. Babaero. Mataud in kabit. Allahu Akbar. I-check natu'. Hangkan i-check natu'. Siyu katu'taniyu makaratung manga ulama na i-check natu' in background niya bagu kitaniyu tumabuk. Bukun katan ta laung niya ulama na. Na yan, na di', di'. Tumbalikan ku, ha. In ulama sa dunya 1 million. Na ikatu, awn 500 mabuntul ulama. Awn tunga'. In hantunga', ulama sin saytan. Labi-labi na duun sa YouTube yaun na. Mataud duun na ulama sin saytan. Oh, tagapungut. Allahu Akbar. Malaingkan kaingatan niyu hadja in pagpaguwa niya, ulama sin saytan. Makanjari mangayu' sa pakuburan. Taniyu, pwede man laung niya mangayu' madtu pa pakuburan sin Nabi Muhammad maskin miyatay na. Na magduwaa harap madtu pa pakuburan. Na miyatay si Maulana, piyagpunpunan, nagduwaa madtu sa pakuburan. Ulama saytan. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ha? Na biya' da isab, tip ku kaniyu, in ulama mabuntul, tumtuma niyu tuud ha, tu lang in sipat niya. Tu lang in sipat niya. Apabila magbichara, awn ebidensya sa Qur'an. Ika number 2, awn ebidensya sa hadith. Ika number 3, in pagpaguwa niya sa Qur'an iban hadith, biya' pagpaguwa sin manga sahaba. Period. Period. Yan in sign niya. Okay, ha? Sa agama Islam. Okay, biya' tu, biya' lecture ku, mika parakala' sin dunya, ay, kay ku in bahala'. Umika agama Islam, Na di kawnun sin akal ta, mas maingat pa kaw sa Qur'an, mas maingat pa kaw sa Nabi Muhammad, mas maingat pa kaw sa manga sahaba. Di' makawn sin akal ta, mas bright pa kaw sa kani Abu Bakar, kani Usman, kani Umar, kani Ali. Di' makawn sin akal ta, manga kataw-taymanghuran ku agama Islam. Yan in situation natu'. Tumtuma niyu, ha. Kakana-kana mabiktima kita sin manga ulama scammer. Tumtuma niyu tuud. Mataud in manga ulama scammer bihaun, manga kataw-taymanghuran ku. Sibu' da duun sa YouTube yan, iban di ha present. Mataud manga ulama scammer. Hangkan na subay magjaga kitaniyu, hangkan na manga kabalik-balikan ku, in makaulung bihaun na situation, in kawman, in masjid, wayruun biya' ini na. Wayruun manga lecture, wayruun manga nasihat, pasal makulat tuud in masjid. Amu ini, manga ulama scammer, manga ulama di' magpabuntul sa manga tau. Manga ulama, in laku tabiat niya, na di' makarihil suntuan ha kamatauran sin tau. Ya, yan na. Na yadtu, in amu ini number one a sign sin ulama, makarā kitaniyu, makarā katu'taniyu sa karayawan, mahinang suntuan in action niya. Bukun hadja bichara, mahinang suntuan. Okay, ha? Tumtuma niyu, ha? Laung niya marayaw man in pagjamaa. Na siya muna. Marayaw man in pagsambahayang sa masjid. Siya muna. Marayaw man in paghambuuk. Siya muna. Marayaw man in pagtuntut sa ilmu'. Makita' mu sa manga anak niyu. Marayaw man in pagkasi-lasa sin pamilya. Siya ra isab in mamugit sa asawa atawa magkalu sa asawa, di' niya way pakialam sa asawa. Tulibagbag aku lama yaun. Allahu Akbar. Tumtuma niyu tuud, ha. In shortcut, in ulama original, mahinang suntuan. Ha bichara niya iban laku tabiat niya. Yan in shortcut niya, manga kataw-taymanghuran ku agama Islam. Kaya, yari kitaniyu sa, ولكن الراسخون في العلم. Meaning sin rasikh, amu ini, nakapustu sa pangatayan nila in knowledge ha agama Islam. Knowledge sa Injil, knowledge sa Taurat, knowledge sa Jabur, pinakalas, knowledge sa Qur'an sin Nabi Muhammad sallallahu, Qur'an sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini turun niya kani Muhammad ini yan, way di' madamay laung sin Allah sa mulka ku yan. Di' madamay. Hangkan na yadtu manga tuwan, in laung sin Nabi Muhammad, in dunya, kiyamulkaan ku katan. In dunya laung sin Rasulullah, ha lawm sin mulka ku katan. Ya siya tabi laung sin Rasulullah, na hisiyu in mabuntul in ingat niya ha agama ku. Hadis ha. Ikaruwa niya laung sin Rasulullah, hisiyu in nanununtut sa ilmu' mabuntul. Three, hisiyu in nag-support. Hisiyu in nag-support, biya' katu' ini, magpainum, atawa unu yan, mag-support, mag-prepare, way lamud niya kiyamulkaan ku na sala. Allahu Akbar. Ya laung sin Rasul, way lamud niya sa mulka ku. Unu na isab in dalil Qur'an? والعصر إن الإنسان لفي خسر. Khusr, meaning sin khusr ini lusung, lugi. Upat na lang laung sin Rasul, di' way lamud niya ha lugi. Adlaw-adlaw, upat lang. آمنوا, taga knowledge sa agama Islam mabuntul. وعملوا الصالحات, makita' sa action niya. Himinang sa action. وتواصوا بالحق, ini kublit niya, in agama niya mabuntul sa asawa niya, iban pamilya niya, iban manga siling. Biya' ini man. وتواصوا بالحق ini, biya' ini style ini. Kaya, وتواصوا بالصبر, iban magdaak-diyake sila sa matatas kitaniyu, kumumput sa agama sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pasal dumatung sa akhirul zaman, in katan ta nangumput sa agama sin Allah, biya' nangumput sa baga sin kalayu'. Dumatung in manga kataw-taymanghuran ku Islam. Okay, ha? Nabi daw na ras natu'. وصلى الله على خير خلقه وسلم. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.